bendera yang telah lusuh itu pun rupanya juga butuh kemerdekaan. Tak ingin sekedar jadi pajangan setiap kali 17-an. Semegah apapun tiangnya ditinggikan, hingga ketika paskibranya lengah, dia mengudar temali dan terbang bersama desir angin pagi. Mereka memberi penghormatan yang jauh dari seremonial upacara. "Wah, itu bendera yang sangat seksi," kata seorang yang belum sempat berpakaian. Di jendela apartemen sang pelanggan, pelacu itu memberi penghormatan dengan sisa kehormatannya yang penghabisan. "Duhai, itu bendera yang paling bendera," ujar pemimpin ormas garis keras yang biasa mengkapir-kapirkan perbedaan identitas. Bendera itu akhirnya tiba di sebuah gubuk derita yang dalam tangisnya pun tak berani bersuara. "Lihat, itulah bendera yang paling berani," kata anak-anak jalanan yang tengah mandi di kali. "Bendera macam inilah yang patut kita hormati," kata seorang penyair kepada sekuntum bunga yang tengah ia rayu untuk membocorkan sebuah rahasia tentang embun yang membasahi kelopaknya. "Itulah bendera yang paling tabah," teriak pimpinan demonstrasi yang nyaris menyerah menuntut hak-hak buruh kepada pemerintah. "Inilah bendera yang paling kita tunggu," kata seorang kakek renta dengan hembusan nafas terakhirnya.